Hello, muntina um ka nampi mipite jouse nabonchauvin nikho pha. Tu nam dinmun hi vet ahile, gal le tol, amun mun a um jongle, gal le tol kap ten kikap in chule, film langa nampi choisang da pan kila ten jong kila jing nalai in. Hijeh chun tu hin nam sunga dingin film khat ahung soh thah kit tan, akibe kit tan. Athah lele hin, a film min chu Lungthim Kehsa kiti na. Chule hiche film a hi keima tah pan kan lah kit ahin. Chule actor, actress minthang tamtah ahung jaovin. Tahi a film hi vet thei hitan, releasing jong kibol tan. Hung jou lou ho dinga chu tulai khantou machalna toh dungjuiya chu apps ahung kikoi ahin. Apps chu Kulkon apps kiti ahin. Cha chu Play Store a nalut uvin lang, iOS ang ahi thei in na. Ani nia bot ahin. Chuni kidownload uvin lang. Film chu 200 man bou ahin. Vele chu nakisih lou hel ding, hijeh chu abol ten jong ahoina thei chana kibol, ave dinga jong lungheina thei ding, hilna thei dia thil kibol ahin na. Hichun nahon nei vetpi uvin lang, keiho dinga jong khantouna ahiloule kitosotna kilah diu hin tin. Nahon jong nei ka nei, ka nei poi ti thum louvin, nei tosotnau le nei kithopi nau vetsah nan. Lungthim Kehsa hiche film hi.